Dungi lau ma Jesus tu balian tu dolok jetun. Alai torang ni ari nai diulahi lau tu bagas jogoi jadi Roma nasa na toropi manapot ibana lau sudul ibana mangajari nasida. Dungi ditogion akasi poto surat dot parisiba sada baru-baru na takobang tu jolona di pajongjong maibana tusi. Dungi ni na nasida mamatok ibana guru namar laka pilit do baru-baruan gabe tak dapat didok patik ni si Musa patiga konot dok patidak konon tot batu tu akasi songoni ia ho dia mapandokmu. Dungi diulai Jesus Muse manjamidai nasida nindama au do panodang di portibion nasotupa Magdala ni naholom namangi huton nau di ibana do tahe panodang hangoluan. Dungi di doa kapagi si matu ibana dirim do dia tidak koko dang nasitong paninang yonmi. Dungi di na Jesus mama ngalusi nasida sitong do paninang yoku nang diriku be. Dang diriku pe hati dakon ai huboto do haro waku do hok sito potoku dang diboto hamu haro waku manang sito potoku be mangi huton pagdagi gondo panguhumuna anggo au dang huumi agia isi jala ia manguhum pe au situng do uhumpu ai dada nama mujung au na maksuru au ido dong aku disi nang dipatik ni uhumuna tak surat do nasitung do na itani lakon ni dua halak au do madidangi tengok tu diriku akun i amai na maksud au ido maka tindakon nau dungi didok nasira matu ibana dia do amangmu jadi dia luzi Jesus ni nama dang dada hamu manang au manang damang pe au nai tada hamu au tada muna do nang damangi ima di hatau di bilut ingana niarta ujung mangajari ibana di bagas jogoi dang adong na manaku ibana aidang dapat do pitikina. Dungi didok Jesus ma Muse tu nasida nalau maau gebe jalahan muna maau alai mate mahamu di bagasan dosa muna dang takpado hoton hamu sita potoki dunginin aka jahudi ima nanai manikot di bana ulaning umbai na didok dang tak dapoton hamu sita potoki dungi didok Jesus matu nasida anggo hamu sian turun do hamuna nasian gijang do anggo au nasian portibion do hamuna dang sian portibion anggo au nunga hudok atong tu hamu namate mahamu di bagasan dosa muna alai molo sopoksea hamu au do ibana mate nama hamu di bagasan dosa muna tungirina nasida mamadok ibana ai ise doho jadi dok Jesus matu nasida sadok naung tahun tu hamu ido au odang do si hatauku doho si pisangoku tengok tu hamu alai paksitongido maksud wau jala akan nahubege sian ibana ido tahun tu portibion dang manada nasida ama ido na didok nadisi dongi didok Jesus patu nasida dung pedi patibo hamu anak di jomai asa botomuna au doi
jala naso mabait agi aha au anggusian ko hawaku satiri. Are songon pinodahon ni damang tuau songoni do hu hataon. Jala namak suguau ido madongani au. Dang dung tiadai kon ibana sasada au ai toktong do hu bain lomo di ohana. Asa tidak maka taoni ibana dogok magabe poksia di ibana. Ni didok Jesus matu akka Jahudi naonggabe poksia di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu sesiaku. Dongi tadaun muna mana sitongi jala paluau ni nasitongi mahamu. Jadi dihalusinasi dama ibana ni nama pinopak di Abraham do hami dang dung hami mangadop di halak. Buasa dohononmu paluaun mahamu. Dungi didok Yesus mangalusi na tutusi tutu do na hudokon tu hamu. Hatoban di dosa do kandop na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggo hatoban anakido di sitong. Molo di palu anaki hamu na malu situtu mahamu. Hubo to do hamu pinopak ni siap kaham. Alai dilui hamu do dalan mamudu au. Aidang siat hatak kutu hamu. Na huida di damang ido hu hataon. Hamu peatong. Nabi nengemuna dia mamuna. Ido diulah hamu. Dungi ni nana sida mangalusi siap gaham do amanami. Dungi didok Jesus ma angko akka anak ni siap gaham do hamu ulaun muna ma akka papena ni siap ham. Alai dilui hamu do dalan mabunuh awon na pabawan tu hamu hasitongan na hubege sian debata dang songoni pabai ni siap gaham. Jula hamu do akkanani ulani amamuna. Dungi didok nasida matu ibana. Apalana tubuh sinalong hami. Sada do amanami imma debata. Dungi didok Jesus matu nasida. Au ni debata amamuna. Holong maro hamuna di au. Asian debata do wau borak tuon. Aidang wau sian goharo aku. Ibana do maksugu wau. Puasa sodia tu si hamu pakata yoku. Ala so tatangion hamu hataku. Na marama tu si bulis tu hamu. Jala sinakat ni rohani amamuna do. Naik patu paun muna. Si bunuh julma do ibana sian mula nai. Dang tidang ibana di hasitongan. Aidang adong hasitongan di bagasan rohamuna. Jupa di hataon gabus. Na didiri na hian ma di hataon disi. Ai pagagap ibana jala amanikap gap. Alai molo maka tahun hasitongan kabedang pausia hamu diau. Isisian hamu na pada potau di dosaku. Ayanggo hua tahun na tutu puasa so pausia hamu diau. Kanup na sian debata tangi honon ni ido hatani debata. Ala sosian debata hamu umbain naso ditangion hamu au. Dungi didok akka Jahudi mangalusi bana da tigog na hudok kami alak Samaria doho nasi bulisot doho. Jadi dia lusi Jesus ma dang nasi bulisot nau. Ale upasangap lo damang jadi hamu do mangale ayau. Ianggo au dang huluri sangap pu adong do na mangalurisa jalan na manguhubi. Atu tu situtu do na hudok kontu hamu molo adong na mangagadoti hataki dang idau ni hamatian saliring-liring na. Gabari do akka Jahudi matu ibana apala nuaing mahuboto hami naung si buliso ko na mate do si Abraham go di akka panugangi gabari doko molo adong na mangagadoti hataku na sotupa ayoni hamatian saliring-liring na limu. Ayu balga doho sian siap gaham amanami namadei akka panugang pe mariro ay ise doho di roham. Dungi dialusi Jesus ma molo au pasangap diriku na sowada sangapu damangi na didok muna di batamuna ido na pasangap pau
dan kita dah hamu ibana ali angkau hutadda di ibana out hudok dan hutadda ibana pagaga mau doson hamu ali hutadda do ibana jalahu gadoti do hatana magalop-olop do si Abraham amma munai alanai ida onat ariki jala saut ma di ida ngabelas ma rohana dungi di do aka jauh di imam mandok ibana dan tuk dope ho 50 tahun tung di ida ho masih Abraham dungi ni na Jesus mama dok nasida na tusi tudu na hudok kon tuhamu jomolo hian do wau asa tubuh si Abraham dungi di da sida ma batu lau manigak kon tu ibana alai buni ma Jesus lao sian bagas joloi